Imveku yosiba, ndikuthandile sihloko sombongo, ndikuthandile. Usukela kusuku lwam lokuqala ukubona, wafika njengesaqhwithe, amehlo am waphandla. Ndithatha ixesha ukuyetyisa le ngcinga, kambe ndimane ndizibuza ukuba ingaba ndiyalingwa kusini na. Kuba ndikhumbula ndikubiza, ndifuna ukuzazisa gxebe ukuzibika. Wathi wakusondela, ndaluva uvalo lukhaba intliziyo imilenze ibethana. Uncumo lwakho lwandiqhokra amadolo. Isantya sonyawo lwakho sibonisa indlela ochula ngayo ukunyathela. Wathi wakuthetha, ndaliva ilizwi lenkosazana, kwangoko ndabhambathisa ndathi qamata gqityiwe lona. Ndiya naye kwantsonganyawana, ntokazi yasemathileni, phelukazi olumanzandonga, ndiyakuthanda. Ndiphatha ndiyeka kuba kaloku ndiyathandaza. Ndithandazela ukuba uluthando uluthathele phezulu, uluthakazelele. Ewe, nditshilo ukuba ndiyathandaza. Ndithandazela ukuba uSathane nabathakathi bangasithakathi, kuba indlela endikuthanda ngayo ingummangaliso. Ndiyayazi kudala besitsho, isininzi sabo bangabavuma amagwijo. Oh, ingaba le nto iluthando inkqatho kusini na? Khawube nomfanekiso ngqondweni uqaqambile uqhathulo kwenkanyezi ngurhatya lwemivundla yini? Khawubuke ngobubele ubuhle babantwana bebambene bezimanya ngeqhina lomtshato. Inene oko ingaba kukufezeka kwelaa phupha lam kwanemibono, inzaliseko kwizithembiso. Asukuba ndiswele intlonipho, asukuba ndiswele imbeko, nto nje ndithi ndisakuma phambi kwakho ndincancazelele ngamadolo. Ndithanda ukutya amathambo engqondo. Ndabona ukuba konke bendinokutsho ngenduku zomlomo, mandichophele phantsi ndithathe usiba lwam ndizityandikila. Ngenxa yedyudyu noloyiko, akwaba la mazwi angazala uloyiso. Ndikuthandile ntombazana, imveku.